Ndizera ko mumeze neza kandi cyane muri amahoro mwe mukomeje kudukurikira kuri uyu murongo wacu wa YouTube witwa Iragwa Info. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwese mukomeje kudutiza umwanya kandi mukomeje kubana natwe buri munsi. Reka twebwe tubabwire ikituzanye, tuje kubagezaho inkuru ikomeje kugenda ivugwa mu mupira w'amaguru hano mu Rwanda. Ni hagarikwa ry'abasifuzi bagera kuri 3 bahagaritswe burundu by'ubuzima bwabo batazongera kugaragara basifura mu mupira w'amaguru mu Rwanda. Baje ko bahagarikwa n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda, ribabwira ko batakira abasifuzi birishyirahamwe by'iteka ryose naho bazongera kugaragara mu mupira wa hano mu Rwanda. Abasifuzi wakibaza ngo ni bande? N'uwitwa Amid Hamed, n'uwitwa Uwimana Ali, n'uwitwa Mbaruta Jihad. Abo ni abasifuzi baje ko bahagarikwa burundu by'ubuzima bwabo bwose badasifura hano mu Rwanda. Reka turebe imwe mwibaruwa yandikiwe umwe muri bo, ni Madamu Amid Hamed, ufite nomero za telefone zikurikira bazishyizeho, bikorewe i Kigali. Bavuze bati impamvu ni ugusezererwa mu basifuzi ba Ferwafa. Ibaruwa yo iragira iti nshingiye ku myanzuro ya komisiyo ishinzwe imisifurire mu Rwanda yateranye kuwa 16 Ukuboza umwaka w'ibihumbi 2025 igafata umwanzuro wo kugusezerera mu basifuzi ba Ferwafa kubera impamvu z'imyitwarire yawe itari myiza itajyanye n'indangagaciro z'abasifuzi, aho wagize uruhare mu guhuza abasifuzi n'abantu bakora match fixing mu mamace. Mwandikiye nkumenyesha ko utakiri mu basifuzi ba Ferwafa kuva kuri iyi tariki, hasi bigasozwa bisinywaho n'umunyamabanga mukuru wa Ferwafa bamwita Karisa Adolphe bakunda gutazira Kamarade. Abasifuzi rero bashinjwa kuba barakoze match fixing oti byagenze bite? Uyu witwa Ahmed Hamed bivugwa ko ari we umwe mu bagaragaye cyane muri bikorwa bya match fixing, ari nacyo cyatumye aza kuba ahagarikwa mu bijyanye no gusifura hano mu Rwanda. Akaba ari umusifuzi wakunda gusifura kenshi mu cyiciro cya kabiri, ariko bitavuze ko atasifuraga no mu cyiciro cya mbere. Ni umwari n'umutegarugori wamaze guhagarikwa by'iteka rye ryose mu gusifura iyi mikino y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda, ahagaritswe n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Umusifuzi wundi bamwita Uwimana Ali. Uyu Uwimana Ali ibyo ashinjwa, we ngo yahuzaga aba basifuzi na bagenzi be abashishikariza gutega kuri iyi mikino iraza kuba isifurwa n'aba basifuzi, kuko araza kuba ababwira uko imikino igenda, baraza kuba bigenwa n'aba basifuzi. Rero we icyo yakoraga ni uguhuza abashakaga gukora match fixing, akaza kuba abahuza na bamwe muri aba basifuzi, bikaza kuba byoroha cyane. Uwitwa Mbaruta Jihad, we arashinjwa kwakira amafaranga inshuro irenze imwe kugira ngo aze kuba yangiza match, aze kuba agena ibiza kuba biva mu mukino, akaba ari cyo cyatumye aza kuba ahagarikwa. Si ubw'inshuro imwe, si ubw'inshuro ya kabiri bivuzwe ko mu mupira wo mu Rwanda harimo icyitwa match fixing kiri ku rwego rwo hejuru, kuko byaje kuba bigaragara ku witwa Migi waje kuba ashyirwa amajwi ye hanze ari kuza kuba asaba umukinnyi wa Musanze kuza kuba yitsindisha, akaza kuba atanga match. Rero ibi ngibi bikaza kuba bireberwa n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru, ariko bakaza kuba bamuhagarika igihe kingana n'umwaka. We ntago yaje kuba ahagarikwa by'ubuzima bwe bwose mu mupira w'amaguru mu Rwanda, yaje kuba ahagarikwa by'umwaka, ari naho ataniye n'aba basifuzi baje kuba bahagarikwa igihe cy'ubuzima bwabo bwose batagaragara mu bikorwa by'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Sabo gusa kuko bigenda bivugwa ko icyitwa match fixing cyazamuye urwego hano mu Rwanda, aricyo kiganje gusa bicishijwe mu basifuzi, bicishijwe mu bafana. Abantu bakibaza aho iyi mikino ibetingirwa, ariko ni mu company betting akorera hanze y'u Rwanda, kuko nuri hano mu gihugu cy'u Rwanda bitemewe kuba yageramo account cyangwa yafungura account cyangwa uburyo bwo gutega muri aya makampani ya betting, bisaba kuba uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ariko bikavuga ko bamwe mu bayobozi b'ama equipe bakomeye aribo usanga ibi bya match fixing ari byo biberamo, ndetse kandi ku rwego rwo hejuru,
bagurisha imikino y'amakipe yabo kugira ngo aze kuba yitsindisha baze kuba babona amafaranga. ngira ngo muribuka saga y'uwitwa Juvenal n'uwitwa General ubwo Kiyovu yari iri hejuru cyane bivuga ko igiye gutwara igikombe cya shampiyona hano mu Rwanda, ariko uwitwa General akaza kuba avuga ko uwitwa Juvenal ari umwe mu bagurisha imikino ya Kiyovu. ngira ngo muribuka intsinzwe baje kuba batsindwamo n'iyitwa Gasogi United, General akaza kuba avuga ati abari mu Bubiligi ndizera ko bakize kandi bameze neza koko amafaranga yo barayabonye ku rwego rwo hejuru. Rero icyitwa match fixing abasanzwe bakurikira ruhago Nyarwanda bavuga ko atari ikintu gishyashya hano mu Rwanda. Rero inzego zishinzwe kurwanya ruswa nizo zatangiye kwinjira mu bijyanye na match fixing hano mu gihugu cy'u Rwanda, ari nacyo gitumye bamwe bikomeje kugenda bibagiraho ingaruka, bivuga ko haraza kugaragara n'abandi bantu bakomakomeye muri uyu mupira wo mu Rwanda biraza kugenda bigiraho ingaruka, baraza kugenda bahagarikwa. Bitangiriye kuri aba basifuzi batatu ari nacyo gitumye bahagarikwa. Rero ndizera ko twagiranye ibihe byiza. Iyi nkuru yaje kuba ikufasha gusobanukirwa igitumye aba basifuzi bahagarikwa. Iyi rero yitwa Iragwa Info. Reka twongere duhure mu biganiro bikurikira by'ubutaha. Nizere ko wamaze gukanda subscribe. Niba utarakanda subscribe ibuka gukanda subscribe. Reka dusubire ubutaha. Ciao ciao.